Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Rian Mustafa Bahtiar. Saya mahasiswa aktif di Universitas 17 Agustus, prodi jurusan Ilmu Komunikasi. Hari ini saya akan menjelaskan teori stimulus organis responsif atau biasa disingkat dengan kata SOR. Sejarah teori SOR ini sendiri lahir karena adanya pengaruh dari ilmu psikolog. Hal ini karena objek kajian psikolog terutama yang berhubungan dengan behavioristik dan komunikasi adalah sama, yaitu jiwa manusia yang meliputi sikap, opini, perilaku, kognisi, afeksi, dan konasi. Terus dari teori SOR ini, Karl Lagerfeld menyatakan bahwa dalam menelaah sikap yang baru ada 3 variabel penting, yaitu yang pertama perhatian attention, yang kedua pengertian, dan yang ketiga penerimaan. Isi dari teori SOR itu sendiri adalah model ini menunjukkan bahwa komunikasi merupakan sebuah proses aksi reaksi. Artinya model ini mengasumsikan bahwa kata-kata verbal, isyarat dan verbal, simbol-simbol tertentu akan merangsang orang lain memberikan respon dengan cara yang tertentu. Misalnya saya berbicara dengan Anda dengan kata-kata yang kasar, pasti Anda juga merespon saya dengan kata-kata yang kasar juga. Terus misalnya saya sedang berbicara dengan orang yang lebih tua gitu, pasti saya akan memberikan respon yang berbeda dengan saya berbicara dengan orang yang sepantaran. Saya akan jauh lebih sopan ketika berbicara dengan orang yang lebih tua daripada saya. Terus asumsi dari teori SOR itu, teori ini berdasarkan asumsi bahwa penyebab terjadinya perubahan perilaku tergantung pada kualitas rangsangan atau yang biasa disebut dengan stimulus yang berkomunikasi dengan organisme. Organisme ini sendiri adalah komunikan, jadi kita yang berbicara itu termasuk ke dalam organisme. Artinya kualitas dari sumber komunikasi, source, misalnya kredibilitas, kepemimpinan, daya berbicara sangat menentukan keberhasilan perubahan perilaku seseorang, kelompok atau masyarakat. Ini adalah salah satu model teori SOR, stimulus, organisme atau komunikan, dan respon. Penjelasan dari teori Hofland terkait stimulus, organisme, dan respon. Hofland mengatakan bahwa proses perubahan perilaku pada hakikatnya sama dengan proses belajar. Proses perubahan perilaku tersebut menggambarkan proses belajar pada individu yang terdiri dari stimulus, yang pertama tadi stimulus atau rangsangan, yang diberikan pada organisme dapat diterima atau tidak. Yang kedua, apabila stimulus telah mendapat perhatian dari organisme, yang artinya diterima ya, maka ia mengerti stimulus ini dan dilanjutkan kepada proses berikutnya. Proses berikutnya adalah mengolah stimulus tersebut sehingga terjadi kesediaan untuk bertindak demi stimulus yang telah diterimanya, atau kita akan bersikap seperti apa. Dengan dukungan fasilitas serta dorongan dari lingkungan, maka stimulus tersebut mempunyai efek tindakan dari individu tersebut. Jadi bakalan ada perubahan perilaku di antara kita, di antara individu dengan individu yang lainnya. Mungkin jika ada yang bertanya, saya tidak akan membuka sesi tanya jawab. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.